Kali ini kita akan membahas tentang wisata air terjun Jumok, wisata yang sudah sangat populer di kalangan masyarakat. Air terjun Jumok adalah sebuah air terjun yang terletak di lereng Gunung Lawu, tepatnya di Desa Berju, Kecamatan Ngargoyoso, Kabupaten Karanganyar, Jawa Tengah. Air terjun ini menjadi destinasi wisata populer karena keindahan alamnya yang memukau dan suasana yang menenangkan. Pemandangan alam yang indah, sungai yang sejuk dan bersih, serta fasilitas seperti kolam renang, gazebo, dan area bermain. Bagaimana Sob? Apakah Anda tertarik untuk berkunjung juga?